Орто Халыма куоратын дьахталлара аан бастакы спартакиадаҕа муһуннулар. Күрэххэ сүүрбэтиттэн 65-гэр диэри саастаах барыта 213 кэрэ аҥаар Боотур спортивнай комплекска тоҕуоруста. Бадминтон булдьу саанан ытыы, дартс, уһун ыстаныы, ырааҕы быраҕыы, фитнес-аэробика. Бу курдук барыта алта көрүҥүнэн куорат кэрэ аҥаардара аан бастаан тэриллибит спартакиадаҕа үөрүүнэн кытыннылар. Би улуусна гимназия командата туруоруннубут профсоюз тараптарыттан. Биһиги маннык бастакы спартакиада кытылта олус үөрэбит. Самай ыарырҕаппыппыт биһиги туохха бу ритмикаҕа, аэробикаҕа бары харсаахпыт ол иһин кыратык туох соҕус. А так барыта үчүгэй. Куорат дьахталларын түмэр чөл олоҕу, спорду тарҕатар аналлаах күрэҕи Женкомитет итиэннэ Кулума сынньалаҥ киинэ иилээн ыыттылар. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, аҕыйах ыйтан бэттэх Женкомитет саҥа бэрэссэдээтэллэнэн үлэ биллэ сэргэхсийдэ. Онно буоллаҕына бу дьахталлары барыларын бииргэ түмэргэ диэн 25 киһиттэн састааптаах комиссиялаахпыт. Союз аата Союз женских сердец диэн. Ону былааннанан син үлэлиибит. Бу иннинэ субботникка кыттыбыппыт бары. Спартакиадаҕа фитнес-аэробика көрөөччүлэр болҕомтолорун бэркэ тарта. Манна кыттааччылар 2 мүнүүтэлээх эрчимнээх хамсаныылары дьүүллүүр сүбэ иннигэр таһаардылар. Мы очень благодарны организаторам за такой прекрасный праздник. Очень отрадно, что были включены разные виды, такие необычные, как дартс, бадминтон. Ну а что касается фитнес-аэробики, мы очень обрадовались, собрали команду, сшили костюмы, пайетки. Здесь вот у нас эмблема нашего детского сада «Сказка». Очень рады принять участие. Тэрийээччилэр бу спартакиаданы үтүө үгэскэ кубулутан сыллата ыытарга былааннаатылар. Онтон 2 күннээх аан бастакы спартакиада кыайыылааҕынан кииннэммит бухгалтерия хамаандата ааттанна итиэннэ кубогынан наҕараадаланна. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.